Nyang keujeuet di Arab na boh hana ba. Di Arab na boh hana ba. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, ka ipula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana ba, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana ba. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana ba. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga takheun, padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teubaho meunan, hai taba ngu. Arab saboh empang seumén raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak nyang hana. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ipusong na ureuëng lakée. Nabi, ya Allah, beuna boh, bék na bak, nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyang talak seutôt bak pukat pane teuma ngon boh pukat dudu rata rumoh, nyang boh lempong. Boh saôh nyang keu bak boh tagai, nyang hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doa. Ureuëng Aceh le geulakée, ya Allah, neubi bak, adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh si umu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam Seulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Peubuet ho laén seumiké droeneuh. Hai teuta-eu na i lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng teuh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen lah. Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya Allah, ando ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ie tapeugét. Tapakek drom yuk. Tapaseueng ie ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubé noe raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, neukalon na tanoh nyang mulia. Dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Qur'an. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam dum ureuëng ka habéh dum ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ie geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ie meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan geutanyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sabab rupanya bak pintoe syeuruga pi kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han meuteumé kheun. Sabab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureuëng teukeujot kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ka aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawa lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa tu kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe rah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe meuteumé kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that meuteumé kheun nyan. Pakon? Na peunyeubab. Rupanya peunyeubab jihalang lé nyang laén. Sampai han meuteumé kheun la ilaha illallah. Peue ta peunyeubab han meuteumé kheun la ilaha illallah? Nyang peurtama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sabab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue ta lom peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Karena seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, han ék eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon teuseunang gob. Rôh syedara. Han ék eu teuseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan. Rupanya imita teuk cara, teuingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Ék nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak keukal keu deumi Allah, bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih, nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu ureuëng tapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teuntanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teuntanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bék salah, kan? Kon mandum, tapi le lagée nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagée nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watée pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Puta hikmah geupeugét donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bék geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah. Pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugét donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya, nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bée 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun di Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bék karu eunteuk. Bék eunteuk ban peugah Iblih jak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, Ipeugah ju bak eungkôt laén. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh, oh, ma bagah that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jeuem peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, oh, meunoe akai eungkôt. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkôt lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkôt. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkôt hana lidah, rupanya eungkôt peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Laén sineuk mandum kana lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongko lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkôt lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkôt geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuk kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuk. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuhah. Teubiet su lam babah. Oh. Thon Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Thon Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu gika teumalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambong nyang ju lom. Bukai lah peubuet ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe keu hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalon. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan seutôt beunda-beunda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Quran lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Quran. Ban icôm Quran, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beutho, peugöt keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Quran meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugöt keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Tan kira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureuëng poh sawoe hai limpa. Man sawoe keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran. Ya, dikalon, nyang keujeuet bak piléh ngon mantong ngon ka meuhi. Ngon cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salaf sabe-sabe salaf. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teuh tajak bak jalan, teuh ta-eu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng neuku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang keudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyang hana peuneuk seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Ya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulèe nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan tu'oh, eh? Na ngon teuteungku, meusi gobnyan teungku jeuet geujeuet baca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, lheueh tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neudeungoe Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah geutat trép ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abu neudeungoe sigoe, na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun ilée, "Uneuk deungoe sigoe." Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh ma, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe tawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting nyang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na dedeh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, droeneuh lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sabab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan, bèk ba-ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka habéh skincare lapan boh tong han item putéh. I tanyoe ban meureumpok sika putéh ju, peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watée nyan aléh kiban. I tanyoe lagée ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. I tanyoe hana lagak, meureumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureuëng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bék ba u rumoh. Bék ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakée jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bék watée meureumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, i tanyoe peurumoh teuh tari. Ilakée leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakée leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I chat ju tap tup tap tup i ceumeuchat. I tanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak i teumeung péh plôk-plôk chat lom. I tanyoe ho bak tuasan tajak laboh bukat, ijih rumoh tanyoe ro. I teumeung laboh, i teumeung laboh, i tiek lampu ago langsong aju, i bahu puka-puka dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako ku takét ngu. Ya, makanya ngon model nyan bék ba u rumoh. Putai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagée nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet taba u rumoh, ngon nyang geutapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagée Quran meunoe, mulia kulét leumo meungon nyan. Nya, lagée tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulée na neueu ka ureuëng icom-com jaroe, na ton eu ureuëng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton eu ureuëng lagée icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé gob. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, i tanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Thon ami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa beu balek-balek jaroe keu. Tameungon ju ngon ureuëng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek keu. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek keu nyan. Jaroe keu nyan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya, aju. Siap, tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan? Siap, iteugom jaroe Abu, icok. Ibalek-balek jaroe Abu. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok aju. Ha? Man 10 droe ureuëng mumat jaroe. Lhée kana nyang silap bilang kawan. Iteugom jaroe Abu, peuet goe balek-balek jaroe tanyoe. Inan siap. Dua goe cuma cok kan, balek. Ali nyan takheun ju tingat latée mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Sikaroh icom jaroe-jaroe tanyoe, pakon tameungon ngon ureuëng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakai. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi tamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan jan sak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lé ku grup pageue nyang meusawak ku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé ka. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju. Tak jai kira, meulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi nyan ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram, ya. Pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram, lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kôb luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaleh teuh keu ulama, ulama tapeudaleh, tanyoe ka pungo peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe uroe nyoe meulagu-meulagu ju keurôi. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peujeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt lé Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban juah nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, bék tapuplueng bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, puplueng bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na puplueng keudeh, ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong meurupakan manikam, gohlom meurot lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teuh peungumuman, "Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi, bék meujima dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugét peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, na tom teungoh-teungoh udara ka deh. Na tom teungoh-teungoh udara. Neujak u Langsa sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u Langsa nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugét lé jeuet. Daripada yue lom keulayi sigoe teuk, kukok jra teuh cit. Ya, nyang manyak-manyak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Ma ho teuh jak teuh nyoe? Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée nyan peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tieb malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tieb malam jak peuriksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata sigoe-goe meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé, payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Jeuet ni droeneuh ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meuteumé. Nyan jeuet teutat bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia peugah. Hai keluar-keluar gitu oleh ureuëng. Pane nyoe keluar-keluar. Sika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tre keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meureumpok, tapi bahasa Aceh meureumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong, "Bu, na mumé droeneuh?" Hana. Ubena ureuëng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tieb malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuëk agam, poh maté. Asai lahé aneuëk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bék tamong di rumoh nyan. Hana peue peuriksa, ka lheueh peuriksa ilong, padahai jih pih tai peuriksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuëk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagoe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun, kon göt tapoh keudroe teuh." Teuh keuneuk neuk ceukak, meunan kalon aneuëk gukôb lagak, kôb tari aneuëk geuh uma han troh até, lagak that aneuëk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh duek-duek aneuëk tanyoe siat. Meunan ju bak takue. Tak gege bak Rohingya keunoe gaya. Ilaôt kulét, ilaôt bék trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Barô sai laôt ie han kubi kawan. Rupanya kirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geueu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata dipoh ék tatheun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureuëng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugét tong di saboh. Peugét tong keupeue? Neupeugét ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugét tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ie. Lam krueng hanyot, ju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ie nangku meusangkot keunoe, meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyot. Tinggai gah lah, ya Allah, dangku tapeuseulamat, rhot cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyot, hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam krueng. "Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju." Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Teuingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe, peue na soe, peue tong soe. Teuingat Fir'aun, mangat cit beutong soh ju, ngat talawan tong soh kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk hu laén meuramah kèe nyang keuneuk. Peue tong na soe, peue tong soh nyoe. Rupanya di tong nyan beudôh teuntra teuh ineuk cok. Bai jak teuntra ineuk cok tong nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh u teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tong nyan, iwét-wét tong nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nyan, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumô teuh, kri geumô, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tameurumpok ék. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nyan, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu di Bang Un ngon Dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keutinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, iteupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai hana geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang mat. Maka talô minyeuk wangi lheueh keu geunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu tanyong ka meunan lakoe teuh tateumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuh inan jurubah, bum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teuh jaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, Asiah hana jadeh beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh. Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti Asi. Ah, keu di Fir'aun ka, peue nyang mahé ka, ka gantung kloh lah kan? Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan? Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak jutong nyan bak Asiah. Nyan, nyang hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan, meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilong pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh lagak-lagak, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawèe ngon peugawèe, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawèe ngon peugawèe peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, nyo kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan. Nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah. Meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawé. Ureueng keumawé nan takalon. Ya, hai ureueng keumawé, nyang geukawen. Meusi geukeumawé idéh darat, lam lueng geukeumawé. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawé eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawé eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawé ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulèe beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulèe taneuk kawé bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bèk rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulèe bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purèe gantung. Cangguek purèe keu eumpeuen tajak kawé yèe idéh i laôt, ikab. Ék ikab meusiglang taboh keumpeuen keu bunoe, tajak kawé yée ék ikab. Watée takawé yée Teungku ka teuntée surée keumpeuen, beuraya lom meumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teusok sidap swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bék enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teusok jak teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba ha meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawé. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé i laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, mantong eungku ureuëng marok nyan guna nyang kon bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot mantong ta-eu teukem, teupeue bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap ban tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Peue alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, ayah nyan malée gak-gak beuna. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuwah. Siap, jak lom. Na meulapan thon ideh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah, peue ya? Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man peue teuma? Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geuh geupeugah jak silaturahmi, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bék inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bék pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, aneuk ka ikab, aneuk ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Man 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkot nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, nyoe cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkot nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkot seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, meujan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ék ikab barangkaho. Han treb barô ikab. Eungkot koli laôt payah meurumpok, ék tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Ha, jai. Udeh apa? Bak tuasan sinar baru kadang, beuh. Bak sinar baru lah. Bukan, peubuet ka keunan. Hai, teungoh tapeugah tanyoe eungkot payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong, ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh, Teungku. Ureueng nyan ban lôn peukawen, han 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk siat ilakèe. Beutôi nyang tui, puhan man bagah-bagah meureumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paleuet. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk-bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neu-eu aneuk nyoe, cukôp lagak ganteng keudeh, bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn." "Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan siap, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lé pupuk ka keunan. Ka Rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, geuada-ada hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuat-kuat bi susu, deungon na péng bacut, geujak ju geuh nyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungeuk, cit ka aneuk geuh. Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju nungku. Nyang keujeuet neu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe nungku, ijih meusi neuk beurangkat, watèe neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meulimong blaih meunét ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meulimong blaih meunét, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagèe teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagèe sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watèe ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng chik nyang keuma teubarokon, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh, mak eh. Aduh, mak eh. Mak eh. Ha, mak eh." Meuntông na geutôi lé mak, baroe kan na ka hôi-hôi kèe. Lé ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keu jih geupeusakét nyoe. Ya, kala. Rupanya Fir'aun lagèe nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét lam utak, sakét lagèe keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, "Algojo, kacok peudeueng katak neuh manyak nyoe." Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé neuk koh takue aneuk miet. Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom, sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri? Meunyoe hana patéh neutés, beudôh jak cok teumeuh saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa? Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam, tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumèn-mèn di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawo-cawo apui keudroe geuh. Ubena ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui peuloh labah. Ban meupuloh labah meututong di lidah. Puh, geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureueng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureueng meuiman keu Tuhan, na ureueng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun," kakheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itôi lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe kapajoh bu beuh." Nyang keujeuet asai kali peuen-peuen teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun, "Hai, kah bak lôn gulong peurayeuk macam." Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureueng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe kakheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Rupanya Fir'aun beungèh that, ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kon plueng ureueng nyang seutôt Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureueng seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iseutôt ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot, maté. Empat laôt dikeue, grob lam laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. I Fir'aun hana teuingat ilé keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thôn padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana ibi fi keu lôn? Kok lagak jalan, nyang masa neu-eu masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh ujong ka laôt meudui watèe. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt juna jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam. Meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su, "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meunyo kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watèe karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah. Sabab kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak laboh, bak tuasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon desya. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lé pap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu meu'en turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, utôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureuëng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, uak, rak yub, brrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipieng ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4 skala liter. Nyan 3,4 skala liter ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala liter, ka teumeung peugah status. Liter-liter je jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih di nan ureueng nyang watèe tsunami. Kon di nan, lhèe 7,8 skala liter mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureueng geudang ngon Honda, pam reubah. Ureueng geudang bak jalan, pum reubah. Nyan ban geumpa. Bak mè teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watèe nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iteubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureueng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha. Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, ngat teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureueng meuratéb? Pat takuwok, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meuratéb. Pajan meuratéb? Tere lam lhok. Geureubum lam lhok. Ban siga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero di ureueng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi di Pajero Tuhan. Watèe lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak u Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Alheuh nyan ba mak tuan ngon yah tuan di likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajèe teubai. Kok leupie, lagèe takengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang boh meusabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero, yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Peudeb je musik dalam. Tung, tung, tung. Lagu Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureuëng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meurateb? Pat takuep, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir, keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meurateb, pajan meurateb, tereu lam lhok. Geureubum lam lhok, ban siga ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watée cirit, meurateb watée ka sakét, ka tinggai keutu. Rupanya Fir'aun lagée nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe kai meurateb, ya Allah, nyoe kai meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rintak keudeh nyawöng jih." Pruek geurintak. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureuëng watée nyan, ipeugét iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir, bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureuëng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, neungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kée, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa ata awaknyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan ceurita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a nyan uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka ureuëng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 19 ngon 10. Na ureuëng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhée-lhée goe ju keudeh. Maka na ureuëng geutamah lom Tasyu'a 19, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhée uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureuëng inong lé Allah. Nyan seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Man ureuëng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureuëng inong na geutanyoe ureuëng jahiliyah ka ipoh ureuëng inong mandum. Meusi hana ureuëng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureuëng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri nyang keujeuet sifeuet ureuëng Aceh. Sifeuet ureuëng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureuëng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki bak lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubi padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri la, na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt, karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan, sidroe ureuëng geupanyang geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atawa geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Nikmat. Meurumpok rumoh barô, khauri peulom meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh ta-download, hana teudownload. Usan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureuëng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe geuh tinggai peurumoh. Rupanya tasambong jih tanyoe. Engka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka second. I gob ka lhée boh aneuëk ngon gob. Barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khauri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba. Na khanduri? Ka jameun ka lagée haba nyan, tapeusan bak pui keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka second cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khauri. Alèh nyan sidroe ureuëng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuëk. I mak tuan ka meupék-pék, bari geukheun mak tuan kok bangai meulintée kée, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuëk. I mak tuan pih geupike peugét aneuëk miet lagée peugét timphan jeuet tapék-pék meunan. Rupanya dudoe ka na aneuëk, watée na aneuëk, ya syukur keupada Allah. Watée tapeutreun aneuëk na khanduri, khauri. Nyang keujeuet ureuëng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khauri Maulud nyoe ateueh nama syukur keupada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azab lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureuëng hana tuoh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh bot lhée boh sajan teubukat langga. Rupanya até habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugét, han kuteupeue bantu aneuk yatim, teuka gasien." Han tatuoh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur keupada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watée tapeuleumah ureuëng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusti contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureuëng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, hawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusti nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka, rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watée geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujok lam sak. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, alèh nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat, Teungku, seudeukah lôn, Teungku, beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalém lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum, Teungku, beuh." "Gét, gét. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wal dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap sira kuwoe kumeudoa keu gobnyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wah dakwah, dakwah. Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureuëng syiek lôn nyang ka hana lé, gét neuniet keudroe lôn kusôk mantong. Rupanya kan, paih watée dakwah lagée nyoe meusti roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lé lhée goe ka nyoe. Nyoe meusti contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyang minan geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geuh." Alhamdulillah. Teuingat, "Ya Allah, dan ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureuëng syiek lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Nang paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajée, hana kududuek lôn boi." Na reuncana geuneuk jok lom, paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. até bak Allah, peuleumah ata hana göt. Watée nyang göt talakée bak Allah. Ya Allah, bi péng beu le, ya Allah, pulan, ya Allah, hawa ku pulan, ya Allah, hawa ku bajée jah, ya Allah. Siap watée ék tacop bajée jah, taduek peulamin ngon bajée jah. Watée tajak u kantô ngon bajée jah, watée jak u meuseujid ka ngon bajée oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajée oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh, barang glosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan. Tapi watée geujak meuseujid ngon bajée bantuan La Segar, meutuléh La Segar, hilangkan panas dalam. Hana, adak meudeh kon lagée nyan. Bajée lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teuh silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai, Teungku, pane na? Hana pre gadôh silop di meuseujid, Teungku." Gadôh silop. Nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid. Peue cit, silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh. Siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe siat, "Ya Allah." Bak rumoh droeneuh teumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Poco Lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kon silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagée nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak, keu lakoe gob. Teujak bak undangan lagak keudeh. Teh lakoe nyang ka geujok i Tuhan nyoe. Teh rumoh ngon lakoe, alah ya Allah, Teungku, teh taeu lagée bot Myanmar hi. Lagée tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb Honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyang teujak bak gob, i rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Hah, bèk ô teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk ô teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya aneuk manyak nyan. Ka mulai bunoe, rokok ka sebenarnya ka bunoe kamoe mang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek jih na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 pun jangan teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk ô teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Ah, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakée meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih deungoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh KK ni Pusong. Na 300 i Pusong KK, meunyoe 300 boh KK, KK, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, Ci neu-eu teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe keupala KK nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Hana, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Ka cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue peuta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana jitu'oh terima kasih cit. Hana jitu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagèe haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan gobnyan, dubna hék in, Pak Geuchik. Kok hék jeuet keu geuchik? Kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watèe darurat militer, nan tu'oh udép Pak Geuchik, lagèe udép boh trueng lam jeu'èe keu ureueng Aceh. Hana geutuho meujak pih Pak Geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyang BKO itamong geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik puam-puam ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajo geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureueng sagoe jih, jiteumeung Pak Geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh Pak Geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. Dua malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon Pak Geuchik lom ipoh, puam-puam lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO gobnyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeu boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom peusoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureueng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupakè ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam, jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai teungoh buet surat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Utan na pakat. Geukheun bak peurumoh geuh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom ka sut silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam. Piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam." Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bah inan neh. Lôn kongkot kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakèk pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakèk peurumoh. Geuseuôt lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakèk." Geuseuôt lakoe, "Nyoe Pak Geuchik, peue seuôt?" Ikeue droe lagèe nyan seuôt. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geuseuôt lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah." I Pak Geuchik lagèe Samadiyah ulèe laju. Geuseuôt lé Pak Geuchik, seungab. Geuseuôt lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até glang napa Pak Geuchik? Kheun geuchik kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Nyang leupah, nyang paih model keu ngon mini-mi tahamboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh, malam uroe raya nyang paké rumoh Pak Geuchik jak. Pakon teupeue Teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, geuchik almarhum. Poh malam uroe raya trok nyang paké. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh Teungku siat." Hana kutu'oh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong geuchik lam keudè sab dan bak geuchik. Nyan awai meukode ju, "Hai, kupi boh manok geuchik beuh, lôn bayeue." Thô blah deh, rukok saboh beuh, Samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan, sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré, ié keu Pak Geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka geubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh geuchik, meunyoe hana geutamong geuchik, hana ijak ie lé. Ipreh troh geuchik. Meunan troh geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ngah keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, geuchik karab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka geuchik, 3 buleuen teuk masa geuh nyan. Pok gét ka, nyang seulama na geuh nyan, geu jalan-jalan, geu peugah nyang beurokon bak aleue mandum nyan. Uroe jih bapeuen abéh patah dum nyoe ka butron mandum, nyang seulama geuchik nyoe. Nyang beureh that bak geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Keupeue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe Pajero Sport ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, Pajero Sport saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan tinggai. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek geuchik nyoe. Pi Pajero. Pat takue ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasa nyan nyang tuwoe tanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, puta syukur droe beuterima kasih keu lakoe. Uroe jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang ngon lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Nan deungö? Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bibu droeneuh. Watèe lahé droeneuh donya sampoe umu 20, soe bibu? Ma ngon yah bibu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Uroe jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bibu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nang kongkot lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Puta terima kasih droeneuh keu lakoe. Dubna hék lakoe. Geutôi lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet thot. Ureueng inong kan buet-buet thot. Seumeurah nyoe buet-buet thot. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé teuk malam singoh, rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé. Anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe thot lom urusan. Magun kan buet-buet thot, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe thot lé lom. Kan magun buet-buet thot sabé. Ali nyan tanyoe ureueng inong seumampoh, nyang kon buet-buet thot, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata thot, leutarah tagom lé bak rak, abéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ie lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, geulat lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Puta resiko ureueng inong. Meusi teungoh geusampôh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungeut that. Keubah peunyampôh, ya éh. Taéh ju atau tapeuteun-peuteun beuôt siap, taéh ju. Jeuet taéh meusi teungoh jeuem. Atau taéh ju ilée siap teungoh jeuem, tabeudôh, ya sambong lom sampôh, jeuet lom kan. Meusi seumeurah, uma teungeut that, jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat darat keureuja, supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah ju meureumpok. Ikeu Halimah ka meutamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130 iplueng moto, blum lam jurang, pruk jaga, lam kubu. Neu-eu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya EU i gampông, EU, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok geuroi. Nyang manyang teungku ék, teuma ban siap ban taék, itamong broh lam mata bak tatarek peuleupeue atawa na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit meutoe kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan eu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh Samadiyah tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeueng ideh yak kalan-kalan nyan. I droeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang? WC na meugok-gok, i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa, sang han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, ka manoe cukôp lagak, padahai ék itoh dalam. Raja Arab, kapai raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit dalam. Ah, neu meuh ipeugah. Keupeue peugah lagak-lagak WC? Até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku, meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jeuet takheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua aneuk mata sapo. Maka teuh tanyoe mantong mandum ié, ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan cit bak TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ya, teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Ka nyan sagai urusan. Meujungkat-jungkat teuk. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan isintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, maka bak that laén lom. Ci neutèh droeneuh i rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet, ka ayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike siat, neupakèk, nyang ata nyang ateueh takue nyoe neupakèk siat. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén ideh, ujeuen malam. Watèe uroe jitot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungkabot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong. Watèe ujeuen ho tajak ma. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot, ai mi, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geuh. Oke. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai, hana bulut ka jih keu nyan. Maka saban lagèe tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat ni awai ipusong. Ah, teuh ék plueng lam inan pasi tarek jakrong asai tutôp muka ka bèrèh laén, oh, bi. Ya kan? Ah, tapi ka han meurasa ni, uroe nyoe ka barô hana lé tanyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci neubayang teuk lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat ideh meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh 7.30 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulet moto meu maté ma geuh han geuteumeung, moto meu ikeue geuh nyan ilikot pajan meurumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak siap ma neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah, i kamoe ngon moto meu Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neukon putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu ateueh lôn, neueu ateueh lakoe neuh saban hi. Saban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipat ureueng inong blah radeh, ho trok ipat ilikot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sipat nyang hai neukoh le kamoe agam. Pasti le ureueng agam. Nyang keu lam penjara. Lam penjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam penjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka likot Teungku. Mampu kasus. Hai peue-peue kasus Teungku. Sabé Teungku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureumpok. Rencana ulôn mita udeueng ku. Teuma lagèe bayan ku. I peurumoh ku, ai ku pakai ku. Pakon? Ilakèe HP Teungku sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue neuk meukat sabu-sabu droeneuh meunoe ku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuela, dah man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah Teungku. Padum thon ipeugah abang? Ipeugah, "Oh, Teungku lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat bang ulang tahun." Nyan teukan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu 25 boh bang. Kalender keudroe di dalam. Ha, bagah teubiet. Tatanyong sagoe jih, "Droeneuh Pak, agak ka tuha bacut ureueng. Man peue jeuet keunoe?" "Ilôn haba nyan Teungku korupsi." "Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh Pak, péng masyarakat." "Lagèe haba nyan Teungku." "Pakon droeneuh peue kasus?" "Lagèe haba nyan Teungku, karena hai korupsi Teungku. I peurumoh ku ilakèe." Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông ureueng nyan, kuramah ju Teungku deh 2 miliar. Ha, keu, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiap ke apa? Meunyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya Allah, tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon meutuan bulan teubiet. Meunyoe meunan cit.